academyddion, da ni'n tueddu i weithio ar ein pen ein hunan, ac heddiw yma, da ni wedi cael y cyfle i ddod â gwneithwyr polisi, ymarferwyr, academyddion at ei gilydd. Ac mae hwnna wedi arwain at deialog ffres, deialog newydd, y cyfle i greu cysylltiadau, a mae hwnna rhywbeth arbennig, dwi'n meddwl. Y gobaith ydy bod ni wedi creu cysylltiadau fan hyn heddiw yma, magu rhain dros yr wythnosau yn y misoedd nesaf, a cydweithio yn y dyfodol. Mae'n hynod bwysig fod y Prifysgol yn Aberystwyth yn ymestyn allan i drafod gyda pobl sydd â profiad bywyd go iawn yn y gwahanol feysydd mae'r ymchwilwyr yn edrych mewn i. Ac mae'n arbennig o bwysig i fi fel yr aelod Senedd yn lleol yng Ngheredigion fod yr Brifysgol yn ymestyn allan at y gwleidyddion, at y rhai sydd yn rhoi cyngor i'r gwleidyddion, at y trydydd sector, dod yma i'r Senedd ac yn cynnal y drafodaeth a'r deialog yna sydd yn mynd i gyfoethogi yr ymchwil mae'r Brifysgol yn gyfrifol amdano a cael dylanwad yn y byd go iawn. Mae yna lot o trafodaethau ar hyn o bryd rhwng pethau fel y clwb busnes, cyngor tre, a'r sut i gweithio mewn gilydd yn well bydd y cymuned. So mae dod i digwyddiad fel hwn heddiw, cael gwybod bod y Prifysgol hefyd hefo rhywun un fath o syniad, jyst yn wych. A dwi'n meddwl bod o'n rili bwysig bod ni yn siarad hefo'n gilydd, bod yna deialog yn digwydd o ran sut mae'r ffordd ymlaen yn edrych, be gallwn ni gyd wneud hefo'r hetiau gwahanol yma. Ac yn ewedig efo'r Prifysgol fan hyn, mae fe'n sefydliad mor bwysig, mae'r rhaid i hwnna fod yn rhan o'r trafodaeth yn gyfan gwbl does. Mae cael rhyw ganolfan sydd yn neud yn gwagle yma i bobl dod at ei gilydd i sôn am y problemau, wrth gwrs, sialensau sy'n bodoli ni, wrth gwrs, mae yna nifer ohonyn nhw'n bodoli gyda ni ar hyn o bryd. Ond hefyd rhyw wagle i ni ddod â randdeiliad at ei gilydd i feddwl yn ffres am sialensau a'r syniadau newydd yma, a croesawu felly y cyfle yma i'r Brifysgol, i ymchwilwyr, i academyddion, fod yn nghanol y drafodaethau yma ar y cyd gyda cyrff gyhoeddus, y Brifysgol, wrth gwrs, partneriaid eraill i greu Cymru gwell ar gyfer y dyfodol. Mae cyfnewid gwybodaeth a rhoi ymchwilwyr y Brifysgol mewn cysylltiad gydag ystod o randdeiliad yn rhan bwysig iawn o'r hyn i ni'n neud eisoes. Siarad gyda llywodraeth, siarad gyda busnes a diwydiant cymunedau lleol mwyn trafod a dod o hyd i atebion ar y cyd. Ac wrth gwrs, bod ni'n gwneud hynny eisoes, i ni'n edrych ymlaen at weld y Ganolfan Ddeialog yn chwarae rhan bwysig i gryfhau y gwaith hynny bellach. Ac o edrych ymlaen ymhellach, pan fyddwn ni wedi ail-agor yr hen goleg tu ôl i fi, wedyn fydd gyda ni gyfleusterau pen i gamp ar gyfer gweithgareddau fel hyn, llwyfan ar gyfer gwaith lleol, cenedlaethol a rhyngwladol.